pren mesur, siswrn, cerdyn neu bapur o ddau liw gwahanol, papur neu gerdyn gwyn, glud a phen du. Yn gyntaf, gwnewch a thorwch sgwâr allan o un o'r darnau o gerdyn neu bapur trwy fesur 21 cm ar ei hyd, yr un hyd a'r lled. Dyma fi'n torri'r sgwâr. Dyna ni. Yna, plygwch un o'r corneli i'r cornel cyferbyn i wneud siap triongl. Yna, plygwch gorneli ochrau'r triongl mewn i bwynt canol y triongl fel ei bod nhw'n cwrdd yn y canol. Agorwch yr ochrau nôl mas fel bod siap sgwâr yng nghanol y triongl. Tynnwch bwynt y triongl ar un ochr i lawr i'r gwaelod. Yna plygwch yr ochrau nôl i fyny, ond tro yma plygwch nhw dros a thu fewn i'r triongl newydd sydd ben i weiled. Dyna yw sail eich llyfrnod, ond nawr mae angen addurno. Defnyddiwch bapur neu gerdyn gwyn i greu llygaid. Dwi'n gwneud yn llawrydd, ond ewch o gwmpas rhywbeth siap cylch fel dan o arian neu geiad y glud gyda ffensil cyn torri i'ch helpu. Rhowch gylchoedd du i wneud llygaid. Efallai hoffech chi edrych am syniadau o siapio am y llygaid cyn gwneud y gweithgaredd. Gludwch nhw ar, ac yna, gyda'r papur gwyn a'r siswrn, torrwch siap 20 ogam ar gyfer y danedd. Ac yna gludwch tu fewn o dan ar gyfer y danedd. Yn olaf, torrwch sgwâr bach allan o'r cerdyn lliw gwahanol er mwyn gwneud eich llyfrnod yn fwy lliw gyda hwyl. A dyna ni, llyfrnod anghenfil. Beth yma'r brofi a gwneud anifeiliaid gwahanol yn lle. Byddwch yn greadigol ac addurnwch fel fydych chi'n dymuno. Diolch am wylio.